يترون الله سبحانه وتعالى جوني هم بوني كوتال مؤجل وكوتال هنغال أبا هنغال ويئا كوتال مؤجل ونغال كوتال نغال أندان داهوري ما بيدو نو وقي وشكونيني غوتو بما بيرو ما جبناج بيدو كرون دراني ما كونيني غوتو ما دران توما ينفوهي دي أندي نتنا كيو إنر قرنا مانا إذا ولد دا يمدغو nabi don huwondiron tawa ay nene goto e maɓe wa'anama noon on ɗo woni musidɗo ma o nene tuma jibinali kawtal moƴƴal ngal kadi ko noon hani wa'andema ngal ɗo ngal wona kawtal darotongal hara ndiman kaku ma ngu yeɓaki a wirtaki añe ɗen guure ma nde si goɗɗo wino wirtude on hara kawtal ngal jaɓali ngal kawtal ɗo ngal wona kawtal surraygal on ngal wona kawtal surrande aymeji mum kono si tawi kawtal woni kala ko goɗɗo iwi ari si landike a kawtal mon ɗo ko honno a on tigi on koni eni kanko ɓe guure mande makko nde e sifoto piiji ɗum fof ko fuɗɗi haatti hay si tawino du ko gonga ɓeno wolde moƴƴa wona haala fi kan si tawi wona gonga ngal ɗon kawtal wona kawtal moƴƴugal julɗo on hana wowde ni julɗo on no duwa wonde neɗɗo taweteɗo tumande kawtal makko ngal welti imo welti ɓe mana si ɓe heeɓi welo welo o walle ɓe weltagol si ɓe weni heeɓi sunno o walle ɓe sunnagol o daro o waɗa ko o waawi ko wona jalowo tumande kawtal mum ngal heeɓi suno aani wulli o wona aade moƴƴo wona kawtal moƴƴanno haray no hiɗen andi no wuurirɗe fuɗɗorɗen ko marché ko wonɗen ɗo kawtal mangal ɗemɓe jooɗoduɗa hiɗa yeydude nokku gootum ɗemɓe boutique aji mum hattodiri ɗo woni nokku gootum wonon ɗo woni kawtal wota añal ɓeng wota mono si goɗɗo eɓen marchini wota mono si goɗɗo eɓen heeɓi wota sakko ko goɗɗo eɓen heɓata wota ɗum soñde ɓernde nde ya andu ko kawtal ma heeɓi wota goɗɗo eɓen bonnane wiya Allah jaara o sikko no hannde hewtata julɗo watano taɓen heɓu kiliyan o fokkita yarugol to wiya aɗa gambe mi ɗuytanam no jeeya jimɓe ɓurɗo bonɗe mo andanɗe hoore men mo senditiɗen no dogude hakkudeji men o nder makitiiji e kawtalji ɗi wonduɗen place ɗi gooti woto tawi no woodi ko wawɗa waɗude siko ɗuytangol ɓen ɓayɗa mari feere ɓuri ɓe adda e makiti ɓuuɗuɗo ɓuri ɓe kawtal ma ngal heɓa seeɗa waka salanoɓe yo ɓe seedo e wo ko woɗɗi ara sooda junngo ma taw ɓeɗo no seedanma e kala kiliyanjo sabuna ko ɗo woni kawtal so yiite huɓɓi ko ma ko ɓe dogata aɗo arde si goɗɗo waɗi ko waɗi wo ko place ɗon ko ɓeɗo atto andude an kadi moƴƴo e ɓeɗo sa heeɓi buy hokkuɓe feere no ɓe heɓira seeɗa wota sakkanoɓe ɗum hara wattene yiya ɗin piiji ɗi anduɗe no woni hakkude men wona haala fi kan ya daro kawtal juma yaltini e place mum sabu yiɗa wawi yoɓɓude ko ɓuri ɗuɗude yamo fi o yalti ɗin piiji fof no dogude hakkudeji men hiɗen andi piiji tawteɗi no harmi piiji tawteɗi no boni haqqeji tawteɗi ko juutuɗa wurde ɗo ɗi hewtotoma taw arna ɗo ɗi fuɗɗoto tawa ɗo on dokku wota yaw wiya jonga place o mi yoɓɓi ɓuri ko kaara yoɓɓi ko kawtal ngal hino fuɗɗi ɗo taw na ko wiyete ko galle ko hoɓɓuɗa ɗon tum ko walata ɗon tum ko ɓen guure ma nde won ɗon tum ko ɗon tum woni kawtal ngal kawtal ngal hino yeehi ɗeɓe jooɗoɗuɗa ɗo yeedude nokku gootum ɗeɓe jooɗoɗuɗa atelier ji mon so tawi ko métier marɗa si tawi a janna woni ko jannata ɗon ɓeɗo fof ɓe wonduɗa ɓe ñallidata ɓe ɓe gollidata ɗon ɓeɗo ko kawtal haray o tigui yo reeno ɗi piiji ɗo wonana ɓeɗo kawtal moƴƴal o yiɗana ɓeɗo haro añanali ɓe ya sa sallam no maki haadi selluɗo wonki hay wooti koki rewi wo koki rewi ko wiyete ko lajal maggal kanki wonki ki koki wurata kon timmata ha arsike ɗen timma ɓe mana balɗe o tigui ɗen e arsike on no yowodiri ɗum haton jinaya baba goɗɗo haton jinaya mono ko goɗɗo heɓata ande wonde manna o kawtal nabi sa sallam no make hadis mo imam ahmad filli imam boukhari filli mo kadamul mufrid
wonde manna o neɗɗo jeenowo e teɗɗo ko golle makko ko jeenugol ino harmi fof no andi no harmi isatti ya oɗo tawi oɗo jardi bonama ɗum ɗo haray nde o yahata o jeenida e rewɓe sappo ɓe wona kawtal makko rewɓe kawtal makko ma juɓɓe kawtal makko no ɓuri mo newanagol nde o jeenidata debbo gooto debbo taweteɗo ko debbo kawtal jo makko ma ko jo kawtal jo ɗum ɗo no holli mawnugol haqqe ngal kawtal ɗo reenugol dimanka ko ngal kawtal ɗo ko non woniri kadi o neɗɗo taweteɗo hino jardi bora wujjugol oɗo o wujjay nde o yahata o wujja cuuɗi sappo nokkugo ko wona ko kawtal makko nelaɗo maki no newanimo no ɓuri mo moƴƴende ndino wujjata suudu woturu e cuuɗi kawtal makko hare huɗen Allah e fewɗi kawtalji men julɓe on dagantako mo hayya darnu towina ɓurna kawtal ma ngal sowna ɓawde landinɗaɓe duŋinoɗa sabuna no yowdiri piiji buy sa darni a towini ɓurimo goɗɗo no wawi ƴawde dow toon ƴeewa ɓengure makko nde sa waɗe siga ɗum ara e hollamo ara ɗo min hatton jini darnugol ɗo men towina ɓuri ko wo darnu ɗon kon min toriki o yo newnan men yaafo ɗon min sabuna ɓuran ɗi welaafi woni julɗo on haani wondirde e kawtal makko ngal hay so tawi woni o darna e won fi kala ko jawdima ɗayni ga simi soodilan ni gila ɗo doga fof ko min jeeyi ko gonga ko a soodilan ni kono oɗo haqqe no hakkude mo haray hulen Allah wattane yila moƴƴa e jummuraɗo ko ɗullaɗo maaki saydna Jibril serali mo wasiyoɓe imo rentinaɓe imo toroɓe yoɓe reeno ɓe wattayile e kawtal ha ɓe sikki si tawi woni goɗɗo feƴƴini ɗum andi si goɗɗo feƴƴini ko acci o woni ko mbuuɗi espèce woni ko cuuɗi woni ko naɗi kala ko woni o haray no woodi ɓe taweteɓe no hande ɗum ɗon ko kamɓe jeyi kamɓe ronata nelaɗo maki Jibril wasiyilan fi kawtal ha mi sikki kawtal ngal tawete e ko ronata ɗin piiji ronateɗe ɗin ɗon hakke ko tawi mo jokkila fiimu emo andintinalan fiimu emo rentinalan fi bone ko yowodire ɗum ɗon kamɓe na sasam kamɓe lanndoro ñande goo fi sonnajo ɓe inni o sonnajo ɗo de nelaɗo o ñallay horude o waalay juulude kono noon mo waɗi probléme goto on no anani men nelaɗo maki holɗum on ɗum o lorra e kawtal makko ngal nelaɗo maki hiya finnar on ɗo yimbo ko nder yiite wona fi mo wadde ɗigol ɗiɗi ɗo fof mo lorrude kawtal makko ngal hana taw naata yiite yo Allah subahanahu wa taala danɓen haray wattane hiila reeno ɗen e kawtal ngal eto ɗen moƴƴa ko wawɗen kon toujours hara hiɗen tinni e toragol ɓe yaafuyi e façon dérangement ji ɗin fof hay si tawi an ko alqur'ana huɓɓinte ko ma ya huɓɓintona volume ha tawa soñje e kawtal ma ngal dagaki no harmi naafi ko alqur'ana ɓe faala ɗanade ɗaɓe faala yewtude an wiya modi ko qur'ana ni mo metti o waɗi kala ko faala sellantama ya ɓeydu volume alqur'ana ɗum harɗa sollude kawtal maɗa ma hara janggay woni hara janggay woni ko galle ma janga towina moƴƴa towna hito ma ngo ha hara soñje kawtal ngal sellantama wona fi ko alqur'ana wonɗa janngude haray tori ka subahana taala arsuke en tottugol haqqe kawtalji men ɗin hisina en dande e wongol lorreɓe kawtal mum nga kereñe o mbara allahu taala tantu banga kaldante hinnante mangge o mbara seede ya wakila sallllahu alayhi wa sallam Allah taala aga koñinara aga kiilanara o mbara makkula neme num kisi aga nande sawon kila sallllahu alayhi wa sallam to womma hutuɓe woyen fe dogo boore hakke womma hutuɓe nanan fala fe to womma walaga de nanan fala fe to awon ga kolon jil islam naga yiki a bara wajibi womma wonga won booro mali wonta muslimin mali mundu mali fañide mali ñaaxixa maradi l'islam temmenara itani booro muslimi woxawo malang woxawo booro mali ala ko waxa booro muslimi bete xana mara kafri woxana toro l'islam na fen xima amun wajib nam wajib xima naxa wajibi xima mari fañi woxa booro mali fe fañima
nananye Allah ta'ala abara masi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wo bor mali fe fanyi fari anu gabu fela ta'ala ma wo bor mali na fanyi kono fe yaagi tan ade wona ma bor mali la tam mali la tam mufa tonni do la tam ma nanu dengi wo ngakolo wo bora banu fe nafa wajibiya wontagi wonta muslimin nananya Allah ta'ala abara farla ya umma do bore hakke iyo ido bore itan naganna yire kire khafin di bangi galamara ade sarmati de galamara itan ataliyen na yira minije ni la galamara mekanisyen itan nun nagan do ga yire kire hakke na wutabi nananya abara wajibi umma wonne bangi fe masinde kay bara wa bo sarafe ya bangiti fasinde ga do bor mato kanada na do bor na ganaki na bara findi muslimi fanni ale muslimi mara kono bara findi dine la beta fanni mi do fanni do bor fanni na tem karamo go ya na go isara irira fo goitina ya gaduna kono gasali amu findi nedde na gam faybe men tallu sayire beta fanni bogi ala taala ha bogi abo kadire mo fam kelimeni sigayri bete wakila sallallahu alaihi wasallam anu dawra bama ala taala makulana ala ntanga do bore nyaari na makuyenda do bore fanyi bari magandi nafimma iyo nafimma ya kos mundungli do bore fanyi nalangene do bore na risuturama nagi malima nagi medina nagara ani ngai boma ay sutura mane igadam baya ane fon sutura mane nanan fi do bore fanni na fi ndigine alo nga kereni inga kerenya ko inga kama balagadi ko telman ke bara fi ndine do fanyira afi fanyira ba mai be ay sutura ma ni ngai boma na baro alo inga kereni nali ala nan gadi do bore fanni gay baranya la ring afam baranya la ring ay bana man tora di soto ibara se soto nagan tora ring afal lu mane agono ring kona mu yelema ita wafe atan afalu yelera namu fi do bore fanni ala mun tangana ma nanara wakila sallallahu alaihi wasallam anaga alam bari magandi do bore fanni lu maden na gay ntunu maden na gay maforo lu maden na gay bari mayandi nara nafi ma kono do bore tan asali yirana randang di fembulufe natan gamu fammen masara man inda ngumbu maben wakila sallallahu alaihi wasallam anaga wombe jibril lune ado bore fanni fe hakke falambe am anna sinama han fam ma nyagundu fara nke naganta mum manaki magine tagi madiye tagi mabarenye tagi afan agelo mane nakku telman ka baran nasi do bore hakke fima wonga kulu wakila sallallahu alaihi wasallam abara mase wombe amiri nagam findi yene lala ita aga wali bara findi yene rabanara wombira kulu ayane mufam wombiri langa nama bara mamigo muwama imagine ayane raba kala mara munja afindi miriyo kasali ara fay memo amara agaraba parce que abar findi fe nyaara kono gamigi bara findi yene la ato bara haramu neki benu yakasiga igayene raba gine ido bore ga gine kana mara ma gine kana mara ga di gine yakasiga yiri bete iyene raba ita mun gine fu na fay be dangi fe gayene raba gine kire gado ido bore ga gine kine kana mara ma gine kana mara aga di munyatifa kambe bara findi munyatira na gam fay be benu ga munyatira ba ga munyara ba do bore wonni siga ga be munyara ba bandu fu na fay be benu ga munyara ba bandu kiri ga do bore ga bangi on bara to jifin de ne masibo bele bele na ala ga wutan na ma ginen de findi ne gina fanyi apatu kima e fama se kila be anaka kila digine na bayiki yan yebiri ngasumma koy biri ngasalima kono ha fekere na kuy natan
adogo bore toro mane yaga kitina musa makila sallallahu alaihi wasallam kila na gina tena kuji iyo ba hasali adogo bore ane toro mane gina tena kuji wonga ga Allah ta'ala ma idogo bore wotan na ganna ma kiti ga Allah ta'ala ma inaka gono asali sare sofe nema itan sare mu sofe ma har gefe nan naki nana ala ta'ala kelen petna yira amuna be bete bela gayno kuy inaka gono inaka plan na ba yana kelemeni inaka ramini aga plus kuy sare to sofa manaki idogo bore nan naki de amma ga idogo bore findiri migira bani madan nagai yaga bangena den nagai ne kai na meni idogo bore ne rayo kono meni ketra marade wofan na de do ma kiti ne fam findiri idogo bore nan na ga ko ga hakke ma ina ga luna ina gono ma sareto sofe ma ina ga plan na bay khaira keli غير مني تغا بلاسكوي الله قوم تنجلما أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الحمد لله الغفور الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله ارعوا حق الجيرة وأحسنوا مع جيرانكم السيرة فوالله إن أذية الجار لموجبة للنار فقد أقسم النبي صلى الله عليه وسلم والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله قال الذي لا يأمن جاره بوائقه وإن الأمر ليس كما تتوقعون ولا كما تحسبون وتحسبونه هينا وهو عند الله العظيم فواجب المسلم تجاه جاره أن يتحسس حاله فإن رآه على خير أعانه وإن رآه معوجا أقامه وأن يتفقد حاله ومعاشه فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما آمن من بات شبعانا وجاره جائع إلى جنبه وهو يعلم فليتق الله كل جار بينه وبين جاره قطيعة وضغينة يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث مسلم جلب يتي الله سبحانه وتعالى سيدك وندم صلى الله عليه وسلم قديا مقال بيرجع بك سيبابه هروا يقول الله ولين الله فامن كويتكم حق كوتل مؤجرين يدي كوتل جمنكم وسوديكم وغندوجي مؤجرين مكه كن باي وتينيكم عندن دي wonde man na lorrugol kawtal mum no jeeya ko waɗɗintanatugol yiite kaare lorre kawtal mo ɗum no wona sabu o naata yiite hay so tawi woni ko rewowo Allah nabi sa sallam ɓe wondima ñande goo ɓe maaki mi wondi gonɗinta wallahi la yumin ɓe maaki ɗum haalaɗe tati ɗum anini sahaba en ɗum ngalɗini sahaba en ɓe wiɗi hombo gonɗinta nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo maaki on neɗɗo taweteɗo kawtal makko ngal hisata e bone makko ɓe mana oɗo o lorra kawtal makko ngal oɗo o gonɗinta sakko na o naata aljanna o noon ko fi gonɗinɓe ɓe si tawi a gonɓina woletake fima oɗo noon waɗɗo ɗum ɗo neɗɗo maki oɗo wona gonɓinɗo hare renoɗen e ɗum ɗon accen ko wiyete lorrugol kawtal mum e façon lorraji ɗin fof ande muran ɗum o fiyaki haqqe kawtal ɗo jama on no yawiti fi mum to sikki ko hunde hayfude kono ko hunde mawnude de ko hunde mawnude e ni kambaji wonɗi ɗin nder mum e hadisaji selluɗe ittade la sallallahu alaihi wasallam wono waɗɗi e julɗo on yo tefu o anda alhaali kawtal makko na noon tefugol fi andugol ko honno ɓe woniri fi yurtugol ɓe ma fi heɓugol ko woola e maɓɓe ko fi ya andu si tawi ɓe saktirani ni ya moƴƴo e maɓɓe si tawi woni ɓe saktiraka alhaali on no tim walla ɓe yettugo Allah subhanahu wa ta'ala wona ya tefu wiƴƴitoɗa fi ya humpito ko woni nder ton
heɓa ko sifoɗa heɓa ko wona nokku no wiide ɗen ɗo musidɓe julɓe ɗum no yaaji wona ko koɗoli tum hino ha hewti ko marché ga so taw wondi e goɗɗo place uji mon no nokku gotum ɗiɗon yeeyude a hani humpitade alhaali makko muraadi ɗin no sattinini kamanan kukkum no perdinini a hani andude ɗum fiya wallitomo na noon fiyaade hoɓɓe mum ya sa sallam no maaki wondema no jeeya e ɓurɗo handude wallitegol yurmine on heɓunoɗo temo mbaɗi manankum o marno mbuuɗi ɓuy ɗi perti ɗi uni on no yurmi on no hana wallite yo goɗɗo woni e marché e nokku ko marsata o yeeya ɗon duuɓi sappo e joyi ɗon no heewi tewno marsude o yaha ha o perde hara ko sakkito yaltugol ɗon o yaha o jooɗo yo fulawa wallidira waɗani ɗon yurmodiral waɗani ɗon nene goto yagal waɗani ɗon o wiyete ko yo goɗɗo wallu musidɗo mum ɗum waɗani ɗon si wona ɗum ɓay ko nokku ko wonno ko wooti o ɗowano daranede solution wattire gila ɗin piiji ɗum no waɗɗi julɗo on andu honno o kawtal joma wonir ɗo ko honno woni feƴƴinirde no woodi ko wallamo immoɗa daroɗa wallamo ɓuren allah hakkude men e ɗi kawtalji men taweteɓe no taƴodiri yoɓe reeno e ɗum ɓe moƴƴinti hakkude maɓɓe taƴodirgol no woodi dokkile ko taƴodirgol ko l'islam o jaɓi wondude e sartiji kono en andu noon dagota ko julɗo ko taƴo musidɗo mum julɗo ɓuri balɗe tati ñande kala alkamisa hewtima tenen golleji jama on fof ƴawnete ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum waɗina sa sallam hooreyno alkamisa e tenen siki ƴawnama Allah ndaaray kala taweteɓe julɓe no toon tinniɓe kono ɓe raɓɓinɗinike ɓe faljiɓe hawri e ɓiwo e bankoye o yaafanoɓe si wona ɓen taweteɓe no taƴodiri Allah yamira e ɓeeɗo acceɓe ɗon ha ñande e moƴƴintini ɓe gandi ko hunde hulɓinide surtout noon si tawi ko hakkundema e kawtal ma hara moƴƴintinne hakkundeji mo itte mum konnago ɗon hakkundeji mo anda wonde manna dagota ko wonɗa wadde kon harmi o toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku en tottugol haqqe kawtal men anden nelaɗo no maaki e hadis selluɗo daganta ko ma an julɗo ya waalo ko suuduma ɗanoɗa hande ɗa ñaami ha haari iɗa andi kawtal ma ngal no weela tawi tun iɗa humpiti ɗum yandu ɗum dagotako nela sa sallam makan no sahabajo si tawi woni a defi haysko ɗiyal a defi ɗiɗal tewu a ɗuɗɗini ndiyat ɗam a defi ɗiɗal tewu konko urata ɗon hewtayi kawtal ngal ɗuɗɗin ndiyam ɗam hokkoraɓe ndiyam ɗam hakkego tawi kon si uuri ɓe tañƴinoto haray no gasa tewu defama ɗo haray musidɓe julɓe wattane yiɗa ɗi piiji Allah subhanahu wa ta'ala arsuton tottugol haqqe kawtal ngal nga kereñe o mbaɗa Allah ta'ala tantu o mbaɗa kisiru nema e kula won kiila sallllahu alayhi wa sallam ɓe naka wonga gawo Allah ta'ala wonma dogo goore haqqe wonga gawo Allah ta'ala dogo goore haqqe ya wonga wakkili wonga findi dogo goore faññi dagam fe faññira bama dogo goore ɓe kene ɗum gundu yaga findi dogo goore nagama toma iyo aga dogo goore e riiri kenaga ena ɗi agama to yaga da haale na ɗi oye naga naraba ala koye re ngayi bode naga mara naraba min sega fe yaga kolon ina ɗi est ce que jena xeerema ka je kameri a sali e kameri gana mara e toroɓe feerena yiɗa karamogo e mali ke fañiraba e re mali a sali ena nemema e muna torema yaga ala taala tantu kono inare ngayi bo e sutura yaga findi dogo goore faññi naga goore dogo goore suturama nanu dangi wonga kolon ita muslime amu dagamay ɓe yaga ri yaga babriku kilana nan masin sallallahu alayhi wa sallam ibari dege ha ibara lugas few iya kono i dogo goore naga nay setima meni natan amu a degeri don se feta balo feta nanogoy amu soone yaɓe karamogo na fi mu dagamay ɓe iyo aharamu ke ga ina raba gasali ya kulon ay ba kulon tan ta amuni ma nana je ko naga masi ke wakili iraba to ina di surtout ha fere kan yinira
wongonyi betan fere kanya nu setare kanyi natan sena ga amuna hungwe ay bara to ya ko mana gita alangama da bolta mulangama kasali fere ne keli la je mali iyo kasali wode mu fon odundu go boroma o muwe mo boroma karamo ba kolum kila sallallahu alaihi wasallam naga amu daga ma muslimi ma ira dundu bore muslimi ma dangi fe risera iyo siga honni wona yala wona fe baw tagi wonbirin nga wali ala temane kore asiki Allah ta'ala honni alghabise logoy anun tane logoy awali birin matomane kankan nga wali gasali muslimi tan ne rebara tan fe hurde na gannaki aya famane ne birin ma fo meri na bara dundu aboro muslimi ma ala amasim mane wo jetal luna ha ya folo wende aboro ma na temu wonne ga fe matomane o ngana fe lu wonna ma dundu ndo aboro ma wonna ga dogo wondo be o birin na yire kere o muwe mo aboro ma na mu fam o ngana fe bawo tagi afindi bangene khana mara wonna makitine won sarmati maden dagay won harige fi maden dagay abiri keri umbara taala ma fandi dogo bore ya hakke ala ga bali ngano afide afi makira na bay aqul qawli hada wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.